Ампахьшь Шана. Аԥсуа мультфильмқәа рхыԥхьаӡараҿы иацлеит даҽа мультфильмк. Гәында Кәыҵниа лҩымҭа иалху амультфильм Ампахьшь Шана аус адиулеит шьҭа зусумҭақәа рҿы лассы-лассы аԥсуа хәыҷқәа ирыдызгало Асҭамыр Кәыҵниа. Гәырӷьара мшуп са сзыҳәан, аус адызулаз амультфильм ацхыраара зҵаз рзыҳәан иахьа апрезентациа ҟаҳҵоит, амультфильм ҿыц, ари афбатәи мультфильмуп, са спроектқәа рҟынтә иаҳҳәозар, афбатәи мультфильмуп. Ари амультфильм иабзоурахеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азы аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраара исырҭаз ала аҟаҵара. Иара амультфильм ажәеинраалан ицоит, авторсгьы дамоуп, Гәында Кәыҵниаԥҳа, ажәеинраала автор. Азин ансылҭа абри аҩыза асиужет иалхны амультфильм аҟаҵара иҟасҵеит, избанзар иара ари иахьа акәӡам, ашәҟәны иҟалахьан, абри амультфильм шәҟәны иҭысххьан иара аиллиустрациа ҳасабла. Ус иалҵуеит иҟасҵахьоу амультфильмқәа шәҟәны иҟақәаз, абас иҭысхқәаз, сгәы иҭыхан абарҭ амультфильмны раҟаҵара. Ампахьшь Шана амультфильм абжьы ахарҵеит Сырби Сангәлиа, Џьамбул Жорданиа, Нарсоу Абыхәба, Милана Ламиаԥҳа. Ирацәоуп убыс, нас, гәык-ԥсыкала исывагылаз, исыцхрааз иара амультфильмқәагьы уаанӡа иҟаз, иубартә иҟоуп ахәыҷқәа ргәаҿынӡа ишнеиуа, иахьагьы иаҳбоит иаҟара аӡыргара шааҳамҵазгьы ирацәаҩны ахәыҷқәа ааит, гәык-ԥсыкала иахәаԥшырц. Амультфильм 10 минуҭк ицоит иара амультфильм, аха ари аҿы, нас, макьана сгәы иацырхәо асиужетқәа ыҟоуп. Аԥхьаҟа иаҳа инеиҵыхны амультфильм сгәы иҭоуп аҟаҵара, аус адулара саҿуп, иаҳа изыргәырӷьаша. Инхон қыҭак аџьара ҭакәажәыки лыгажәыки. Урҭ ирыман цәыки-жәыки, урҭ ирыман ҳәыски сыски, урҭ ирыман рбаӷьки кәтыки, урҭ ирыман кәҷышьк шьышьык, урҭ ирыман мпахьшьык. 20 минуҭ ицоз амультфильм аинтерес ду рыманы иахәаԥшит уи аӡыргара зҽалазырхәыз ахәыҷқәа. Аҭаҳмада иҿы иӡәӡәон, аҭакәажәгьы лҿы лыӡәӡәон. Убри акәын еимактәыс шьыжьы инаркны урҭ зшәыз. Умшәи? Изакәи? Уи еимаркуан, еимдырххон, раԥхьа зҿы зырбо ҟарҵон. Апроект адгылара азҭаз аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы абызшәатә политика аусбарҭа аусзуҩцәа еснагь адгылара арҭоит ас еиԥш иҟоу апроектқәа. Абас 2012 шықәсазы иҭыҵит абри аҩыза ашәҟәы, Ампахьшь Шана захьӡыз, убри убысҟан асахьақәа ҭихит Асҭамыр Кәыҵниа. Мпахьшьык, ирыман цәык, жәык, сыск, ирыман рбаӷь кәтык, ирыман кәҷышьк, ҳәыск, шьышьык, ирыман уа мпахьшьык. Амультфильм аӡыргара ашьҭахь иеизаз ахәыҷқәа зегьы рнапаҿы ирыҭан абызшәатә политика иаҭыжьымҭоу аԥсуа жәабжьқәа зну ашәҟәқәа.